Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ашәҭқәеи ахәыҷы хәмаргақәеи, агәаларшәаратә акциа Аҟәа иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра аҿаԥхьа. Аҳҭнықалақь аҿы аус зуа ахәыҷтәы ԥсшьарҭатә ҭыԥқәа ашәарҭадара рзаԥҵоума? Актуалра злоу анҵамҭа. Аԥсны аиҭаира амҩа уадаҩ Нестор Лакоба Ефрем Ешба иижьҭеи 125 шықәса аҵра иазкыз астолгьежь. Игәыҭшьаагоу жәабжьхеит Кемерово иҟалаз арыцҳара. Амца зкыз ахәаахәҭра арлахҿыхратә центр иалаблит 64-ҩык ауааԥсыра, урҭ реиҳараҩык хәыҷқәоуп. Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра рхатәы хьааны ирыдыркылеит ари ажәабжь. Шьыжьнаҵы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭахь ашәҭқәа наргон ауааԥсыра. Ахәаахәҭра арлахҿыхратә центр аԥшьбатәи аихагыла амца иамҽханакит. Уи аамҭазы араҟа акинотеатр аҿы заамҭа зхызгоз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәан. Иҟоу адырраҭара ала, амцакра аныҟала, ахәыҷқәа амца ралгаразы ашәқәа раартра уадаҩхеит. Ианаамҭаз ацхыраара ахьырмоуаз иахҟьаны, 12-ла рыԥсы аиқәырхара залмыршахеит. Аԥсны ари ажәабжь ауааԥсыра гәалсра дула ирыдыркылеит. Шьыжьнаҵы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭахь ашәҭқәа рыманы иааиуан ауааԥсыра, ашкол хәыҷқәа, иҟалаз ахҭыс згәы знархьыз зегьы. Анацәа раҟара изныруада ари аҩыза ахьаа бааԥс, ахьаа хлымӡаах иҟалаз? Дунеик азна ҳгәы иалсит. Уи ауп ара ҳзааиз иахьа. Избанда, уа даара ирацәаны ахәыҷқәа ҭахеит. Анацәа, ахәыҷқәа ҭаацәаныла иҭахаз ыҟоуп. Дунеихаан иҟамлааит ари аҩыза ахьаа, ари аҩыза ахлымӡаах. Аволонтиорцәа рхеилак аԥеиԥш аҿар алархәны имҩаԥыргеит агәаларшәаратә акциа. Ацҳаражәҳәарҭа аҿаԥхьа ишьҭарҵеит ашәҭқәа, иадыркит ацәашьқәа. Ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра аҿар политика иазку ахеилак иаҳгәалаԥшьаны иазааԥхьаӡоит абас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгара. Гәык-ԥсыкала ргәырҩа рыцеиҩаҳшьоит абри атрагедиа аҿы иҭахаз, руа-рҭахы. Агәырҩа ацеиҩаҳшоит Урыстәыла. Иахьа шәахәаԥшуазар, араҟа хыԥхьаӡара рацәала еизаз аҿар, еиҭахгьы иаҳнарбоит ас еиԥш иҟоу агәырҩа, Урыстәыла иамоу агәырҩа, ари Аԥсны иқәынхо аҿар рзыҳәангьы даараӡа игәырҩа хьанҭаны ишыҟоу. Акциа иалахәыз ирҳәон агәаҟра иақәшәаз рхьаа шрыцеиҩыршо атәы. Ари ахҭыс сара сгәы иаанагоит, измаҳац ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, дарбанызаалак игәы иалнарсит. Ҳара иҭахаз ахәыҷқәа, аҭаацәа ргәырҩа рыцеиҩаҳшоит, наӡаӡа рыԥсы каршәра ақәым. Кемерово иҟалаз арыцҳара инамадан хәажәкыра 28 Урыстәыла алахьеиқәҵара мшны ирылаҳәоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кемерово иҟалаз арыцҳара зыхҟьаз амзызқәа макьанагьы ишышьақәыргыламгьы, иҟоуп агәҩара ахыбра аԥшәмацәа рус ҭакԥхықәрада иазнеиуан ҳәа. Гәҽанызаарак аҳасабала егьырҭ ацентрқәа рҭагылазаашьагьы ҭырҵаауеит уажәы Урыстәыла. Иара ҳара ҳтәылаҿгьы иҟоуп ахәыҷқәа ирыҵаркуа ацентрқәа. Урҭ рхыбрақәа абылраҿы ацәыхьчаратә ԥҟарақәа иабанӡарықәшәо? Абри азҵаара ҭырҵаауан иахьа ҳкорреспондентцәа. Иҳаҩсыз амҽышазы Урыстәыла ақалақь Кемерово иҟалаз абылра итрагедиа дуны ирыдыркылеит изаҳаз зегьы. Зегь раасҭа иузхымго ахәаахәҭратә ҩнаҿы иҟалаз абылраҿы ахәыҷқәа рҭахара ауп. Зыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылоу ауаа реиқәырхаразы аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит уахи-ҽни. Еилыбгаз ахыбра иаҵахны ирымԥшаацгьы ыҟоуп. Абас иҟоуп лабҿаба амцакра иахылҿиааз атрагедиатә ҭагылазаашьа. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа иакым-ҩбам адунеи зегь аҿы. Амцакра аганахьала Аԥсны аҵыхәтәантәи аамҭазы имаҷым амца иалыблыз ахыбрақәа. Иҟоуп инықәыблаа ицаз ахатәы ҩнқәа. Иара убас рыӡбахә умҳәарц залшом ахәаахәҭратә ҩны Аҟәа Маркети уи азааигәа игылоу адәқьанқәа ҩбеи амца шыркыз атәы. Угәы еиқәызҳәало акы акәны иаанхоит арҭ ахҭысқәа зегьы рҿы аԥсыҭбара ахьыҟам. Иахьа ҳара абылрацәа ацәыхьчаратә инспекциа ахаҭарнакцәа ҳрыцны ҳарҭааит Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу ахәыҷтәы центрқәа. Амца арцәаратә нормақәа рганахьала рҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаарц. Зегь раԥхьаӡа иргыланы аспециалистцәа иҳарҳәеит ахәыҷтәы центр аҿы амца арцәаратә норма иақәшәарц азы инагӡазарц зыхәҭоу анормативқәа. Иарбанзаалак ахәыҷтәы центр аазыртуа еиқәыршәаны инапаҿы имазароуп абылрацәа ацәыхьчаратә инспекциа аԥҟарақәа ирықәшәо адокументқәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит асигналтә система, ахыбра амцакратә шәарҭадара аԥҟарақәа зну аплан, амцарцәагақәа, адәылҵырҭақәа. Иаҳагьы ихадоу ҳәа иҵегь иԥхьаӡоу, абра ахаҭа ахыбраҟны аус зуа, амаҵ зызуа, ахәыҷқәа здызкыло аусуцәа ирдыруазароуп рнапынҵақәа, рҭакԥхықәра ахьынӡаҟоу, апожарная безопасность ахаҭа анорматив иаҳәоит, иануп, икыдзароуп абри инструкциа о мерах пожарной безопасности ҳәа захьӡу, амцакра акы ҟалар, анцәа иумҳәан акы ҟалар, рхымҩаԥгашьа иҟарҵаша, амцарцәага рхы ишадырхәаша, апожарная охрана ахь аҭел асга аномерқәа. Ахәыҷтәы центр амаалықь зныкала 10-ҩык ахәыҷқәа рҟынӡа аднакылартә аҭагылазаашьа амоуп. Амала ҳанааҩнала нахыс, иубартә иҟан ауадаҿы амцарцәаратә нормақәа рыԥҟарақәа рахьтә акызаҵәыкгьы шазгәаҭамыз. Араҟа аус зуа аԥҳәызба ахыбра қьырала илымоуп. Аԥҟара аилагаразы аҭакԥхықәра зҭоу аԥшәма иакәу, қьырала изгаз иакәу ҳара аилыргара ҳаламгеит. Аԥҟарақәа ишрықәымныҟәаз афакт шыҟоу иаанхоит. Зегь раԥхьа иргылаӡаны аԥхьа амцакра анаалак, излаурцәо аԥхьатәи амцарцәа ицааиаанӡа ахәыҷқәа дәылугароуп, убри иазыҟаҵаӡаны иаҟазароуп аперсонал иахьа абра аус зуа ахәыҷқәа ирхылаԥшуа. Нас иара убри анаҩс иаҭахуп аԥхьатәи амцакра анаалак, аԥхьа излаурцәо первичные средства урысшәала иуҳәозар. Иара убасгьы амцакра ахьаалаз ауадаҿы адырра узҭо пожарная сигнализациа урысшәала иуҳәозар. Аха иахьа араҵәҟьа иҳамбаӡеит. Ахәыҷтәы центрқәа Леони Маиаки рҿы абылрацәа ацәыхьчара азҵаара аганахьала аҭагылазаашьа бзиоуп уҳәар алшоит. Леон ҳалацәажәозар, уажәы ааигәоуп ианаадыртыз араҟа ахәыҷтәы центр. Амцарцәагақәа акәакьқәа ирыкҿагылоуп, аԥҟарақәа зну атаблицақәа кнаҳауп, адәахьы удәылызго амардуан аҭбаара анормақәа ирықәшәоит. Ақалақь аҿы иреиҳау хәыҷхәмарҭатә центруп. Иара узыцәшәо ара аҭагылазаашьа бааԥсны ҳәа акгьы ыҟаӡам, макьана ҿыц иаадыртит, ишыжәдыруа еиԥш, иаҭаху амаругақәа рыла еиқәыршәоуп, иагу акы ыҟазаргьы, аҟаҵара иаҿуп дара. Акызаҵәык ацентр Леон аҿы иҟам асигналтә система, аха абылрацәа ацәыхьчаратә инспекциа ахаҭарнакцәа ирҳәеит, ацентр анаадыртуаз иахәҭоу ақьаадқәа рыҟәшахьы ишнаргаз. Иара убас ақьаадқәа ирылан Урыстәыла иҟоу афирмақәа руаки ахәыҷтәы центр Леони аҿы асигналтә система аахәаразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭрагьы. Уи иахьа-уаҵәы ҳәа изыԥшуп. Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу ахәыҷтәы центр Маиак аҭагылазаашьа абылрацәа ацәыхьчара аспециалистцәа аиҳабацәа идырбахьан. Анорматив ишаҳәо иҟаӡам иара, аха ишакәзаалак иара ыҟоуп. Ираҳҳәоит, предписание контрольное ҟаҳҵеит, аконтрольное аамышьҭахь еиҭах аҿыц апредписание ҟаҵаны ианырзаанҳажьуа, инҵаны, аконтрольное аамышьҭахь инҵаны ираҳҭоит, ишахәҭоу аплан-схема эвакуациа амазарц азыҳәан. Аркади Аршба иажәақәа рыла, шықәсык ахь знык агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аԥҟара еилазгаз аусҭкылаҩцәа ахараԥса ддыршәоит, ахынтәраан рус апрокуратура иарҭоит. Административтә практика ишаҳәо ала, азакәан ишаҳәо ала, абри, нас ашәахтә иҭәхоит аштраф ҳәа зышьҭоу. Уи аштрафгьы азакәан ишаҳәо ала, 300 мааҭ еиҳахаӡом, азакәан ус иаҳәоит. Знык ашәахтә ишәап, аҩбатәи раан ашәахтә, азакәан иаҳәоит, ҩынтә иаҳаны, аха уи шьҭа апрокуратура ахь инеиуеит. Ахәыҷтәы центр Маиак амца арцәаратә шәарҭадара анормақәа ирықәшәоит уҳәар улшоит. Араҟа иҟоуп амцакра аныҟала аамҭазы адәахьы удәылызгаша ашәқәа хԥа. Ари ахыбразы арҭ ашәқәа норманы иԥхьаӡоуп, акызаҵәык ара иҟам асигнализациа ауп. Уажәааигәа шьаҭанкыла абылра иацәынхаз Аҟәа амаркет аҿы аамҭала ахәыҷтәы центр аус ауӡом. Абылра аҵх агәҭаны иахьыҟалаз иабзоураны аԥсыҭбара ҟамлеит, агәыҭҟьарагьы маҷхеит. Амала аспециалистцәа излаҳарҳәаз ала, араҟа абылра аныҟала аамҭазы абылрацәа ацәыхьчара анормақәа зегьы ирықәныҟәаны ахыбра аплан шьақәыргылан. Иазгәаҭатәуп амца арцәагақәеи атаблицақәеи аламҵакәа ари ахыбраҿы ишыҟаз, шамахамзар џьаргьы иқәыргыланы ирымам асигналтә система. Абылрацәа ацәыхьчаҩцәа рмашьынақәа аӡы ахьҭырташа аӡҭачы. Аспециалистцәа излазгәарҭаз ала, абарҭқәа ирыбзоураны ахыбра зегьы шьаҭанкыла абылра залыршамхеит. Иааидкыланы Аԥсны иахьаҵанакуа зегьы, ашколқәа роума, ахәыҷбаҳчақәа роума, адәқьанқәа, аџьармыкьақәа ҳәа, ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа зегьы рҿы шамахамзар иҟаӡам амцакра аныҟала аамҭазы акрызҵазкуа, аха зыхәмариам асигналтә система. Имҳәакәа узаҩсуам, аҩнеихагыла дуқәа рҿы аҵаларҭақәа аркны, зуадақәа ирыцызҵо анхаҩцәа азакәан шеиларго атәы. Ас еиԥш иҟоу аргыларақәа ирыхҟьаны амцакра аныҟала аамҭазы алҩа царҭа амаӡам. Адәахьы ауаа рдәылгарагьы иаԥырхагахоит, рҳәеит аспециалистцәа. Амашәыр еснагь иаалырҟьаны иҟалоит, уи аӡәгьы дазыԥшӡам. Еснагь агәҽанызаара аҭахуп, аха ишьақәыргылоу аԥҟарақәа ирықәныҟәазар, амашәыр иацу арыцҳара акыр еиҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩышықәса раԥхьа ареспубликаҿы ицәырҵыз амармалташьтә ԥҭы ҳәа изышьҭоу ахәаҷақәа ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа арҭоит. Дара рыҿиара аанкыларазы атәыла ахада иаԥиҵаз акомиссиа анапхгара азиуеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иахьа иара ихантәаҩрала имҩаԥысит акомиссиа аилатәара. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Адунеи атәылақәа жәпакы рҿы проблеманы иҟоу амармалташьтә ԥҭқәа Аԥсныҟа раара ԥышәарак иаҩызахеит ақыҭанхамҩа знапы алаку рзы. Урҭ рҿиара аанкыларазы еиуеиԥшым аметодқәа рхы иадырхәоит, аха макьаназы даргьы лҵшәа дук аарышьҭуам. Амармалташьтә ԥҭа ҳәа ҳазшьҭоу иаҳнаҭо аԥхасҭа ааха даара иӷәӷәоуп, ҳҳәынҭқарра азыҳәан аҵак ду амоуп ари аҿагылан ақәԥара. Ҳамчқәа рыла ари аус анагӡара аиааира цәгьахоит. Ҳараионқәа рҿы ижәдыруеит ибзианы аҭагылазаашьа, хаҭала Гал араион, Тҟәарчал араион, Очамчыра араион, Гәылрыԥшь араион аҭагылазаашьа ашәарҭа иазааигәаны иаҳԥхьаӡоит. Хәыҷык еиӷьуп аҭагылазаашьа Гәдоуҭа араиони Гагра араиони иахьаҵанакуа Аҟәа араионгьы. Ҳара ҳбиуџьет амчала ҳгәы иҭоу аусқәа ыҟоуп, ахәшәқәа раахәароума араионқәа рҿы еиҟәшаны арыҭара, уи азхаӡом. Убри азыҳәан Урыстәылаҟа аԥхьара ҟаҳҵеит ацхыраара ҳарҭаразы. Амармалташьтә ԥҭқәа рҿиара аанкылара аус аҟны ацхыраара ҟарҵоит Урыстәылатәи аҟазацәа. Амҽыша Шнаҟәа имҩаԥысит дара злахәыз аилацәажәара. Иазгәаҭан раԥхьа инагӡатәу аусқәа. Уахь иаҵанакуеит аԥҭқәа еиҳа иахьыҟоу араионқәа рхсаала ашьақәыргылара. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иҳәеит Урыстәыла ахахьы иагаз адҵақәа зегьы шынанагӡо. Дара рхахьы иргаз аҭакԥхықәрақәа зегьы иаразнак анагӡара иаҿуп. Иахьа асааҭ 5 рзын аҳәааҿ ҳцан, тоннак гуманитартә цхыраара ахәшә иҟарҵаз ааҳгеит. Абыржәы абрахь санааиуаз исзасын, 2 тоннак даҽа ҩымш рыла инеиуеит рҳәеит. Аха убригь шәымбо, ҳара нас ари зегьы иҿыцу ҿкуп, ари ҳаргьы усҟак аспециалист бзиацәа ҳамаӡам ишазнеитәу. Ари ҳара уажәы ахәшә ишанираҳҭаз иақәырҭәаз макьана иаҭахӡам. Ҳаццакцәеит ҳара. Аамҭа амоуп. Абри иааҟоу ахәшәқәа зегьы аамҭак-аамҭак рымоуп, культурак-культурак иазкуп. Уи шьҭа иаҳдыруеит азнеишьа, уи шьҭа аклассификациа иҟоу еихшаны ииашаны иҟаҳҵоит. Уажәазы еиҳарак аԥҭқәа ахьырацәоу Тҟәарчали, Гали, Гәылрыԥшьи Очамчыреи рраионқәа рҟноуп. Урҭ рхадацәа ирҳәеит ахәаҷақәа рҿиара аанкыларазы рылшарақәа зеиԥшроу. Аекологцәеи аҵиаа ахылаԥшраз аусбарҭеи рхаҭарнакцәа алацәажәеит раԥхьа иҟаҵатәу аусқәа хырхарҭас ирымоу. Беслан Барцыц иазгәеиҭеит амармалташьтә ԥҭқәа рҿиара аанкылара анзалыршамха ицәырҵуа апроблемақәа шыҟало ашәыри ауҭраҭыхи Урыстәыла аҳәаа рахыгараҿы. Иҭрыжьу аалыҵ зегьы ак ҳзиамго иҟалоит. Уи аныҟала, азҵаарақәа зегьы шәа шәышҟа ицәырҵуеит. Шәа шәҟынтә нас ҳа ҳашҟа иаауеит. Ара еиҩаҳшо проблема ыҟаӡам, ари ҳазынтәык еицаҳзеиԥшу проблемоуп. Убраанӡа инаҳамгаразы абри амчыбжь, иааиуа амчыбжь иалагӡаны идҳарбароуп хаҭала аҿагылара аус ҳзаҿу, ҳажәлар ҳрыцхраароуп. Амармалташьтә ԥҭқәа макьаназы адәахьы ицәырҵӡом рҳәоит. Убри аҟнытә ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥшәмацәа аҩны аҩныҵҟеи аҭуанқәеи рхала идрыцқьалароуп, еизыргалароуп аԥҭқәа. Уаанӡа ишырҳәахьаз еиԥш, кьылак аԥҭазы аӡәы изыршәоит 1000 мааҭ. Уи џьоукы иџьаршьозаргьы, арҭ ахәаҷақәа анаҩс рыҭҵааразы Урыстәылаҟа иргоит. Дара Урыстәылатәи аҟазацәа ракәзар, ахраҽны Аԥсныҟа иаауеит аԥҭқәа рҿиара аанкылара аус аҿы ацхыраара аҟаҵаразы. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аилацәажәара иалахәыз зегьы рнапы ианиҵеит, досу иҭакԥхықәраҿы иҟоу аус ишахәҭоу инаигӡарц. Есымша араионқәа рҿы имҩаԥго аусурақәа рзы акомиссиа ашҟа адырра ҟарҵалароуп. Иазгәаҭатәуп гуманитартә цхыраарак аҳасабала Урыстәылантәи Аԥсныҟа ишаарышьҭыз амармалташьтә ԥҭқәа рҿиара аанызкыло тоннак ахәшә. Уажәы уи ашьҭаҵарҭаҿ иҟоуп. Иара аихшара иалагоит араионқәа рнапхгаҩцәа иаарышьҭуа ашәҟәқәа инарықәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иуадаҩыз аиҭаиара амҩала, абас ахьӡ Нестор Лакоба Ефрем Ешба ииижьҭеи 125 шықәса аҵра иазкыз астолгьежь. Нестор Лакоба Ефрем Ешба рыԥсҭазаара напы злакыз аҳәынҭқарратә усқәа ирызкны аҵарауаа ажәахәқәа ҟарҵеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 20-тәи ашәышықәса, 30-тәи ашықәсқәа ирылагӡан аԥсуа жәлар рзы иуадаҩыз аамҭақәа рзы аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усқәа назыгӡоз Нестор Лакоба Ефрем Ешбеи акыр амыҟәмабарақәа рхыргеит. Дара ақырҭқәа ирҿагылан аԥсуа жәлар ринтересқәа анырыхьчоз аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқаррак аҳасабала ақәыхра иашьҭаз Қырҭтәыла анапхгара иаадырԥшуан аҿагылара ӷәӷәа. Аха урҭ рҿаԥхьа аԥсуа патриотцәа рхы ладмырҟәит. Усҟан Ефрем Ешбеи Нестор Лакобеи аԥсуа жәлар рҿахәы зҳәоз, рзинқәа зыхьчоз, аиашара иазықәԥоз аԥсуа ҵеицәаны иҩагылеит. Егьа шәышықәса царгьы урҭ рыхьӡқәа акашәара рықәлом ҳәа азгәарҭон астолгьежь аҿы иқәгылоз. Нестор Лакоба ихьӡ зху аҭоурых-мемориалтә музеи аиҳабы Людмила Малиаԥҳа дазааҭгылеит амузеи аиҿкаара шалыршахаз. Илҳәеит усҟантәи ашықәсқәа рзы ацхыраара ду шрырҭаз арепрессиа иақәыршәаз рҭаацәарақәа, урҭ ирҭынхаз амузеи ахь ишааргоз. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс амузеи аус ауам, уи аныҟаз аҿар адҳаԥхьалон, аҭоурых рзеиҭаҳҳәон, лҳәеит лара. Амузеи ҿыц аартра алыршахар ихҭыс духон ҳәа азгәалҭеит Людмила Малиаԥҳа. Ефрем Ешбеи Нестор Лакобеи иижьҭеи 125 шықәса аҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз астолгьежь аҿы аҵарауаа ықәгылеит еиуеиԥшым ажәахәқәа рыла. Станислав Лакоба иқәгылараҿы дазааҭгылеит Лакобеи Ешбеи руаажәларратә усура иазкны идыру шмаҷымгьы иҭҵаамкәа иҟоу шырацәоу атәы. Иара иҳәеит, рхықәкы хада аԥсуа жәлар рлахьынҵа аӡбара шакәыз. Аҵарауаҩ Валери Бигәаа иажәахә аҿы иазгәеиҭеит Ешбеи Лакобеи знысыз амҩа. Иҳәеит, дара рҩыџьегьы шхеибарҭәаауаз, ажәлар рызнеишьа ишақәшәоз. Аҵара змаз, агәаӷь зыӷраз аԥсуаа рыҷкәынцәа ртәыла хәыҷ ахақәиҭрахь икылызгашаз амҩақәа рыԥшаара рҽазыршәон. Урҭ раԥхьа игылан Нестор Лакобеи Ефрем Ешбеи. Еиҭазгәасҭоит, арҭ аиҩхацәак зықәԥоз асистема агәра ргеит. Акыр шалаз рбеит, аха еиҳарак уи зырҭахыз рыла ажәлар наҟ-наҟтәи рԥеиԥш азы акәын. Урҭ ақәгәыӷуан, хьышәшәа-ԥшьшәақәак ракәзаргьы, ахамышҭыхә зхыганы зыԥсадгьыл аҿы зҽеиқәзырхаз аԥсуаа жәларык раҳасабала иҭышәынтәаланы, гәаҭа-бӷаҭа рыдгьыл гәакьа иқәхандеиуа, ртрадициатә культура еиқәдырхап, иҿиап, анархароуп ҳәа, аха урҭқәа зегьы лаԥшаԥшы ирбартә, ираҳартә изыҟамлеит урҭ. Астолгьежь аҿы иқәгылоз иазгәарҭон Нестор Лакобеи Ефрем Ешбеи ззықәԥоз, рыԥсҭазаара зегьы ззыркыз Аԥсни уи ажәлари аԥеиԥш лаша рыҭара шакәыз, рхықәкгьы шынарыгӡаз. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Хьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа агәабзиарахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит инеиҵыхыз аилацәажәара Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауааи хымԥадатәи амедицинатә бгаԥса рзеиҿкаара азҵаатәқәа ирызкны. Аилацәажәара иалахәын Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчара аминистррақәа рхаҭарнакцәа. Аилацәажәараҿы иазгәаҭан аԥсуа ган ари азҵаара аганахьала аиқәшаҳаҭра анагӡара ишазыхиоу. Мызкы иалагӡаны альготатә категориақәа змоу ауааԥсыра хәыда-ԥсада ахәшәқәа роуа иҟалоит. Амедицинатә бгаԥса аполис рыҭара акәзар, ареспублика араионқәа быжьба рҿы уи аҽазыҟаҵара иаҿуп. Иазалху аҭыԥқәа рҿы арҽеиратә усурақәа мҩаԥысуеит, урҭ хыркәшахоит хымчыбжь рыла. Аԥсны аекономика аминистрраҿы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа алаҳәара ҟарҵоит русбарҭаҿы аспециалист хада иҭыԥ шаарту азы. Русура иадрыԥхьало ауаҩы имазароуп иреиҳаӡоу аҵара, мамзаргьы аиҳабыратәи акурсқәа рҿы дтәазароуп, аҭакԥхықәра ицзароуп, акомпиутертә программақәа идыруазароуп, аԥсшәеи аҳәаанырцә бызшәақәеи дрызҟазазароуп. Аконкурс мҩаԥысуеит хеҭапк рыла. Уи азы акандидатцәа амаҵзура асаит аҿы иарбоу аԥошьҭахь иаарышьҭроуп рхатә биографиа, мамзаргьы рмаҵзура ахьыҟоу Гәдоу Плаза аҩбатәи аихагылахь инаргароуп. Анаҩс иалырхыз атестқәа дырхысроуп. Аҵыхәтәантәи аетап аҟынӡа инеиуа рзы имҩаԥгахоит инвестициатә маҵзура аиҳабы дареи реиҿцәажәара. Арзаҳалқәа рдыркылоит мшаԥымза 6-нӡа. Ахатәы бызшәа, алитература, Аԥсны аҭоурых, аматематика уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла ашколтә олимпиада амҩаԥгара нап аркуп. Сынтәа уи иалагалоу аҿыцрақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсны ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада рҽаладырхәит ҳтәыла ахи аҵыхәеи рҟынтә еиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Ари амчыбжь аҩныҵҟа дара рдыррақәа аадырԥшылоит ахатәы бызшәа, алитература, Аԥсны аҭоурых, аматематика, англыз бызшәа уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла. Сынтәа имҩаԥысуа олимпиада аҿыцрақәагьы алагалоуп. Ааԥынтәи аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети русеицурала еиҿкаауп Аԥсны ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада амҩаԥгара. Иҿыцны сынтәа олимпиада иалахәуп иаԥсуам ашколқәа рҿынтәи аҵаҩцәа. Раԥхьатәи амш азы ҳара имҩаԥаагоит Аԥсны аҭоурых азы, аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы, иара убас иаԥсуам ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәа амаҭәар. Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ ашҭаҿы ацәаҳәа иқәгылаз ашкол хәыҷқәа зегь излахәу олимпиадаҿы алҵшәа бзиақәеи ақәҿиарақәеи рзеиӷьеишьеит аҵарадырра аминистр Адгәыр Какоба. Шәарҭ зегьы, 137-ҩык ари аолимпиада иалахәу зегьы, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп ари аҩыза ахҭыс ду. Шәара шәаԥхьа ишьҭоуп имариам, даараӡа аҭакԥхықәра зҭаху аус, ашкол аҟны аҵара бзианы иҵаны алгара. 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рыбжьара иахьа ари аолимпиада иалахәу шәхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Уи даараӡа зегьы ҳгәы ҟанаҵоит. Ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада аартра иалахәыз минуҭктәи аҿымҭра еиларгәаладыршәеит Кемерово иҟалаз абылра иахҟьаны зыԥсҭазаара аҿахҵәаз зегьы. Анаҩс дара рҿынархеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ашҟа, араҟа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Абри аамышьҭахь амаҭәартә олимпиада иацҵан, ашкол хәыҷқәа зегь гәыԥ-гәыԥла ишаны адҵақәа рыҭан. Аҩбатәи абжьаратә школ аҿы ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада мҩаԥысуазар, Иури Воронов ихьӡ зху ахԥатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаауп географиа амаҭәар рызҭо арҵаҩцәа рзы рзанааҭтә дыррақәа реизырҳара иазку алекциақәа. Уажә ҳара ҳашколқәа рҿы аҭагылазаашьа, ҳара ҳхәыҷқәеи иара уа Москва ахәыҷқәеи зынӡа еиԥшӡам, аха ишацу апрограммала аурыс школқәа ирку ашәҟәқәа роуп иаҳку ҳаргьы. Арҵаҩцәа иаҳраԥхьоит алекциа, дҳарбарц ахәыҷқәа агеографиа предмет иаҳа аинтерес рыкратәы. Урыстәылантә иааз аспециалистцәа азааҭгылоит ҳаамҭаз географиа ашкол хәыҷқәа рызнагараан, арҵаҩцәа методқәас рхы иадырхәаларц зыхәҭоу. Ари аус нагӡатәи еиднакылеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҿынтәи арҵаҩцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҭаларазы Аԥснытәи абитуриентцәа ашәҟәқәа аларҵоит. Уажәазы 450-ҩык рҿынӡа арзаҳалқәа аларҵахьеит. Ари ашықәсазы Аԥсны иазоужьуп 53 квота. Уи азы аинформациа нарҭбаан Россотрудничество асаит аҿы икьыԥхьуп. Анкетақәа актәи рыдкылара хыркәшоуп. Аус адуларазы анкетақәа зыздырхынҳәыз иахәҭоу аԥсахрақәа алагаланы агәаҭара ҩаԥхьа иаларҵароуп. Хәажәкыра 28 инаркны мшаԥы 14-нӡа имҩаԥысуеит асахьаҭыхыҩцәа Баҭал Џьапуеи Адгәыр Амԥари русумҭақәа рцәыргақәҵа. Уи аартхоит хәажәкыра 28, 13 сааҭ рзы Аҟәатәи асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы. Аусмҩаԥгатә мышкы шагугьы асахьаҭыхыҩцәа заанаҵы уи рҽаздырхиоит. Ари аҟазара ахкы абзиабаҩцәа идырбахоит 70 усумҭа инарзынаԥшуа. Ҭагалани ааԥыни захьӡу ацәыргақәҵа еиднакылеит аҿыханҵеи аграфики аҭыхымҭақәеи. Иахьа, хәажәкыра 27, атеатр жәларбжьаратәи амш аҽны Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматеатр аҟны иӡыргоуп Достоевски иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль «Игрок». Раԥхьаӡа акәны аспектакль иалахәуп Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла. Иҭыҵит Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат, ашәҟәыҩҩы, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа иажәеинраала ҿыцқәа еидызкыло ашәҟәы «Аамҭа иазымҵәахыз». Ари ашәҟәы ианыԥшуеит ҳажәлар ргәы иҵхо, измырҭынчуа иацтәи рҭоурыхи уаҵәтәи рԥеиԥши. Иара убасгьы ари ашәҟәы иагәылоуп абзиабара иазку алирикатә жәеинраалақәа маҷымкәа. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла ашьыжь ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит, уахынла 7 - 12, ҽынла 19 - 24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.